A lo g'a nawꞈ hpoˆ ve meh htaꞈ nawꞈ jaˇ la chi hk'awꞈ puiˉ mui shiˍ. A taˍ poˍ mvuhˇ g'awˇ te a ve. Ngaˬ nawˬ a caˍ keh, aˉ hpiˍ shiˍ keh ngaw. Ceˬ g'awˇ peh keh. Miˬ htuˇ seˍ htuˇ yaˇ. Ngaˬ video htawnˍ chehˇ la nawˬ tawˇ taˍ u law. A lo a meh mvuhˇ kaˆ htaˇ miˇ nyiˇ daꞈ jaˇ law. Teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ.